Mae'n mynd i bod yn rili rhyfedd perfformio heb gynulleidfa, ond fi'n disgwyl mlaen achos sai wedi gwneud gig ers 4 mis. Helo, fi yw Hana a fi'n creu cerddoriaeth. Heddiw fi'n perfformio yn Tafwyl, felly fi'n disgwyl mlaen i wneud hwnna. Ond blwyddyn yma, oherwydd coronavirus, maen nhw wedi penderfynu wneud e ar-lein. Mae pawb dal yn perfformio, ond maen nhw'n wneud e trwy fformat ble mae pobl yn gallu mynd ar-lein a gwylio'n fyw. Fi heddiw yn perfformio gyda'r band. Helo. Helo. Felly, gyda lockdown, allan o fe gyd, yr peth positif fi wedi cymryd o fe yw mae fe wedi rhoi fi cyfle i just mwynhau creu cerddoriaeth heb gorfod meddwl bod y caneuon yn cael ei ryddhau a just mwynhau cynhyrchu a recordio. Wedyn o hynny wedyn fi wedi creu caneuon fi'n gobeithio ryddhau yn y misoedd nesaf yma. Mae fe gyd ar-lein blwyddyn yma oherwydd popeth sy'n mynd ymlaen yn y byd. A fi'n disgwyl ymlaen, mae'n mynd i fod yn brofiad wahanol achos fel arfer mae fe yn y Castell yn Gaerdydd. Ond tro yma mae fe yn y Castell, ond mae fe ar-lein a fi goffod perfformio i gamera. So, fi jyst i gorffen paratoi. Dyma tyma bach o outfit. Check. Mae shorts. Fi wedi gorffen i'r colir a fi'n cael brecwast. A dyna beth mae paratoi ar gyfer gig yn golygu i fi. Hold on. Hold on. Mae gyda fi set list wedi paratoi ar gyfer pawb. Mae gyda fi popeth. A ni'n mynd i teithio draw i'r Castell. Achos bod ni ddim yn byw gyda'n gilydd wrth gwrs, oedd rhaid ni cyrraedd mewn ceir gwahanol a fel arfer ni'n trafeili gyda'n gilydd. Right, helo, ni yma gyda'r band. Say hi. Helo. Helo. Helo, helo. Pan ni wedi cerdded mewn, oedd rhaid wneud induction course. Na. Fel health and safety. Pretty scary. Draw fan hyn mae'r llwyfan. Okay, so ar y foment, ni ar y llwyfan yn settle lan. Ond mae rhaid ni aros 2 medr i ffwrdd yn gilydd. So mae'n bach yn tricky trio navigato amgylch y llwyfan. Okay, felly, ni jyst wedi wneud sound check. How did it go? Bendigidol. Pethau gobeithio ddim yn mynd yn anghywir ar y llwyfan. Pan mae hyn yn fwy o broblem, wow. Pan mae pob beth yn ddrama, oh. Ti yn gwybod mae'n gyrraedd ni yn gry, ond ti'n gweithio ffinio nawr o hyd. Yn difedda pob beth sydd gennym, please allwn ni ddod i gamod i nawr. Oedd hwnna'n profiad eitha hwyl. Ie, a dyn eitha diddorol perfformio am y tro cyntaf mewn 3 mis, ond gyda neb lot yn y gynulleidfa, dim ond camerâu, ond wedyn yn ymwybodol bod pobl yn gwylio yn fyw o gartref. Felly oedd hwnna'n eitha cool. A ie, o'n i wedi rili mwynhau. Oedd e'n rili neis gallu cael rhywbeth fel Tafwyl yn dod fyny, achos oedd e'n rhywbeth eitha neis i ffocysu arno.